Praise God, praise God, praise God. As I've just said it, that after the short healthy break, we will come back. We are now back. We have just read from the book of Psalms 119, verses 153 to 176. We also read from the books of the Apocrypha, First Maccabees, chapter 4, verse 36 to 59. And then we read also Revelation chapter, chapter 22, verse 6 to 13. Now, let's pray. God Almighty, our Heavenly Father, continue, Lord, to reveal who you are so that we follow on the revealed person of Christ Jesus in the Trinity God, now and evermore. Amen. Kafishane nje bangcwele eh anginothatha kahle kumbe kubuka kula incwadi yaMaccabees iyangithinta kakhulu emoyeni wami lokuthi sebalwile lendzawo yaNkulunkulu noma sitha sase singenile sabhidlita sangcolisa kangangoba kusho ukuthi kwathatha isikhathi ngoba siyeva ukuthi kumashemba sebapristi eh nalapho kwase kumila nje tinto sengathi sekufuna tenda sahlathi kodwa babuya bathi nabakubona lokho into yeqala beva buhlungu balila badzabula timpahla tabo balila kakhulu ngoba babona kungqola sinengiso khohlakalo lesenteke endzaweni yaNkulunkulu. Lokhu ngilokufanele uma ngabe sitakwenta umsebenzi waNkulunkulu. Kwekuqala we must see kwekuthi sitha sente ini silimete kangakanani. We must see kwekuthi lobungodi lobentekile bungakanani and that must push us ekuthenini sendani-ke manje ngaloku lesekwentekile ngale ndlela. Lana siyabona kwekuthi into leyenteka kwaba sekuthenini bathijabule bathathe lamatshe bathi angeke sakhe ngalawo ngoba is more of like a reproach nakithi lesitha nje asiwathathe siyowabeka endaweni thide silindele umprofethi lo tawuvela asitshela ukuthi sente njani ngalamatshe siwabeke kuphi. Uyabona kulesinye isikhathi ungawenza umsebenzi ube muhle but you need someone to speak over your words. You need someone to speak over your mind. You need someone to speak and give direction empilweni. Bathi asiwathathe siwabeke lapha sitawulindzela umprofethi lotositshengisa noma lotositshela ukuthi kufanele sente njani ngalamanje. Lokho kusitshela ukuthi kunemsebenzi lomkhulu wemprofethi lefuna ukuthi atoniketa i-direction. Uke wathi Malaki itolo nangimfunza wathi emlonyeni eh webafundisi ngitawusho njalo kufanele kuphume lwati angibusisile lamagama kwekuthi kukhona lokubhekeke ukuthi kuphume emlonyeni walabo labafundisa livi laNkulunkulu bantu lababe bayeda eh kuthiwa tindzebe tempristi fanele tilondvolote lwati. Uma ngabe eh ngithi ngizama ukubuka that was chapter 2 that was chapter 2 ngalokuthi yes verse 7 ngoba tindzebe temlomo wempristi kufanele tilondvolote lwati emlonyeni wakhe kufanele bantu bafunde sifundiso semthetho wami ngoba phela yena usithunywa sasimakadze longusomandla. That is Malachi chapter 2 verse 7. So umprofeti ufanele ukuthi eta tokhuluma tembulo ukuthi uthini uNkulunkulu aqondise bantu baNkulunkulu kulaba kufanele ukuthi bakwente. Siyeva ukuthi nebapristi eh laba labahlantekile ngekwe-conversation ngibo bafanele bawusebenza lapha hayi noma ngabe ngubani. And tabuyiselwa letinto ngabolonina. Kwase kuthiwa-ke lokhu sethi buyiselwe konke, kwabuyiselwa, akusale kwentiwa-ke kube lusiko ukuthi njalo nje ngeminyaka noma ngale nyanga le kutabo kwentiwa lokho. Ngoba uNkulunkulu uma ngabe ente into letinkulu empilweni yakho, akukafanele ukuthi ubese uyamlibala, uyamkhohlwa, soduma naletinye tintfo. Mkhumbule yena, njengokusho kwamshumayela athi mkhumbule yena emalanga angakafiki la ukhala khona ukuthi awu, angisajabuli ngawo, ngoba ayeta lawo malanga empilweni yakho whereby you will fail to carry yourself. Ayeta lawo malanga noma ungaba siguqaguqa semuntu lowade wawuthi mne ngisikhondlakhondla, kwasho umnakethu Magongo lengabo. Ayeta amalanga la kufuna ukuthi ulayishwe khona, uthathwe kusekhaya lakho noma kusesibhedlela noma ngikuphi, uyiswe endaweni yemakhaya, ngeke utiyele, uthathwe khona uye kuyofakwa phansi emgodini lo ungakawugubhi, utawugutshelwa wona. Ayeta lawo malanga, angakafiki-ke lawo malanga lawo, mukhumbule yena. Wayathi ukuthi noma ungaba mkhulu kangakanani noma ungahlonishwa kangakanani, angeke ukhone ukuthi thatha wena utimikise lapho kufanele khona. Lokho ukuthi ukhona lone last word over your life. So-ke bakwenta lokhu as a memorial sort of saying thank you to God. Siyeva ukuthi kwakhala emahabhu, khala ema-cymbals, khala yini yini, kudunyiswa Simakadze. Kule ncwadi ya First Maccabees chapter 4 verse 36 to 59. Asengithi-ke ngiphinde futhi ngithi kuthintathinta lala sifunde khona ku-Revelations chapter 22 verse 6 to 13. Kuvela emaphimbo, noma sengathi sathi ukuthi emaphimbo awobobani, kodwa siyeva ukuthi le ngelosi asiyati, le ngelosi ukuthi ngubani, uGabriel, Michael, ngubani, no, we don't know, but siva lamaphimbo. Johane siyaliva, siyemva na Jesu uyakhuluma lapha. But kunetinto lengifuna ukuthi sitinake, kuyakuthi kunetingqikithi letikhulunywako la, noma singethe sathi ukuthi bobani labakhulumako, but lokumqoka lo mlayeto ke manje labakhulumako. Lo mlayeto ukhuluma nge-verification, Lo mlayeto ukhuluma nge-invitation. Lo mlayeto ukhuluma nge-warning. Letinto leti kwakuthi lamavi langa aqinisile, futhi lokhu kusimemo, futhi lokhu ngetulu ukuthi kusimemo nje, kusiqwayiso. Nato letinto, lama-themes lavelako, kuvela ukuthi letinto tiqinisekile, tingemaqiniso langeke aze aphikiseke. Letinto letikuvelako la tivela ukuthi wonke umuntu umenyiwe, thina sonke simenyiwe ukuza edilini lemvana. Over and above, kuyavela lokuthi simenyiwe nje, siyaxwayiswa ukuthi uma ngabe sidela lesimemo lesikhulu nakangaka, kuyawukwentekani ekugcineni. Kunetinto-ke lengitithandzako la. Uthi Jesu, bheka, Lalela la, ngiyeda masinyane. Jesu uthi uyeda masinyane. Leli gama leli akufuneki silimistake, ngoba kulesi sikhathi siyafuna ukuchaza tintfo ngelulwimi lwethu singakabuki ukuthi tivelaphi. This was written from a Greek background. Uma ngabe kukhulunywa ngamasinyane, kunetinto leticategorizako ngokwehlukahlukana. Labanye bathi, hawu, wathi lo Jesu uyabuya masinyane, ayikho le nto leyo. Kunini kwaba selokuthi masinyane masinyane, sebafa nalabanye kwabanjanjanyana. Jesu ukhuluma ngamasinyane. Kulokunye kwalo masinyane usho ukuthi he is speaking to a generation, to a certain generation. Kwakuthi Kulesitukulwane sethu uyeda masinyane. Kulesitukulwane kude Jesu lafuna ukuthi abashiye ngaphandle. Futhi Jesu lokuta kwakhe masinyane kusho ukuthi anytime lesikhathi lesiphila kuso sikhathi semusa. Uthi umbhalo longcwele uthi kusukela ngesikhathi saJohane umbuso wezulu uyafuzulwa, nalaba labawufuzulako bayawuphanga. Legama lelithi kuphanga lisho ukuthi lento ngeyakho kodwa uyidla ngekusheshisa, awuphangi into yalomunye umuntu. The kingdom of God has suffered violence, and the violent man is taking it by force. Awuthathi nje ungazi, uthatha kona lokwakho, ukuthatha forcefully, ngoba kunalomubi lofuna kumelana, lofuna kulwa, lofuna kwemuka loku lokungokwakho. Ndike Jesu beka la, ngiyeda masinyane. The verification it says, babusisiwe labo labeva lamavi alesiprofethi bawente. The blessing is not just say ubusisiwe, ubusisiwe. It is hearing and implementing. Lesibusiso sisekuveni nasekwenteni. Nawuva ungenti, you are not blessed. Nawenta utokwentani ungakeva? Ngoba lithi livi laNkulunkulu, tento temuntu noma tingaba tinhle kangakanani, as long as atenta outside kulokushiwo uNkulunkulu ngaleso sikhathi, tifanele netidvwedvwe letingcolile letilapha etaleni. Uthi Johane wathi kube eve lamavi wase uwa etinyaweni talengelosi, because these words were verified. Huh? Wow, ingelosi yase ithi, "Hayi Johane, nami ngisisebenzi fana nawe." And we remember kwakuthi ngelanga legcina Jesu tawuta netingelosi takhe. Tingelosi atisingetulu kwaJesu. Jesu unguNkulunkulu uqobo lwakhe. Netingelosi tiyathiwe ukuthi akukafaneli kwekuthi umuntu atikhonte tona. So ukukhonta tingelosi, kuwa phansi phambi kwengelosi, it is not allowed. Ithi le ngelosi, "Nami ngisisebenzi nje njengawe." So angeke uthi usisebenzi ube sofuna letinye tisebenzi tihambe tikhonte wena, tihambe tiyeke kujabulisa uNkulunkulu. The focal point is Christ Jesus, and we are being invited to Christ Jesus, not to ourselves. Uthi fanele sikhonte yena yedwa. And ke kukhulunywa lapha kumbe lokunye lengifuna ukuthinta ngingakafiki emaphethelweni, ukuthi yathi kimi, Ungakwenti lokho, nami ngisebenza ifana nalaba bro." Yaqhubeka yathi kimi, "Ungawafihli lamava alesiprofetho alencwadi, ngoba sikhathi sesisethude." Ungawafihli, akabe sebaleni. And usho ukuthi ngalamanye amagama, lamavi lencwadi ayihlale i-open ngaso sonke isikhathi, ivulekele wonke umuntu, kungabi khona umuntu othi, "Hayi, angikaboni mina." Nakaqhubeka ngendansi uthi lo mubi lona akaqhubeke ona, nalo ngcwele lolungile akaqhubeke nekulunga. Akasho ukuthi soyasidikila sale seniqhubeka ngendlela lenifuna ngayo. Usho ukuthi sheshisa wente lokhu, ngoba mase ngifikile mina, there is no other opportunity ebukhoneni bami. So uyawuqhubeka nebubi bakho njalo njalo, so uqhubeka nekulunga kwakho njalo njalo, kodwa nyalo ngulowo naloyo unelithuba lokwenta kangcono. Akukho kuphenduka ebukhoneni bakhe mase kafikile. So nakathi lo mubi akaqhubeke, akasidikili. Number 2, akakhuthati bantu kwekuthi abaqhubeke nekona, uthi kodwa lesikhathi sifushane, ngulona loyo aketame kulungisa ngoba lela kiwa khona phambili akusekho kuphenduka, sohamba ngaleyo ndlela ukuthi ikhethele yona usesengenelo. Ikhona into lengiyithandzako la ethi Jesu wathi lalela la, ngiyeta masiyane, ngita nemvuzo wami, ngitewunika ngulowo nalowo njengokwemisebenzi yakhe. Ngifuna gcina lawo magama. Ngitawunika nguloyo naloyo njengokwemisebenzi yakhe. Lokhu angikuqaqise kuthi le ekungeneni embusweni waphakade asinawungena ngemisebenzi yethu. Nakathi Jesu utonika lowo naloyo njengekwemisebenzi yakhe, usho ukuthi kukholwa uma ngabe umuntu akholwa nguNkulunkulu, lokho ku-indicate-wa kule misebenzi loyentako. Baba mama is all about faith, kodwa kukholwa asikuboni. Le misebenzi loyentako iyasitshela ukuthi mbambambamba wena ungubani. Ungakhuluma lamlonyeni, ushumayele, ufakaze, uhlabele, wente yonke into, but lokungibona kuqhaqa kangcono ngile misebenzi, ngoba le misebenzi iveta lolokungabonwa lokunengekhathi. Uthi ke Jesu, nathi ngiyeda ngitonika ngulowo naloyo njengekwemisebenzi wakhe. Usho ukuthi ngulowo nalowo njengekukholwa kwakhe, ngoba lokukholwa kuyamanifesta. Thina sima-Anglicans sikhuluma ngama-sacrament. Sithi yini li-sacrament? Li-sacrament is the inward invisible sign of the outward visible. Mawuthi nje wena uthanda umuntu, asikubone lokho, kodwa netento lendlela lowenta ngayo towards that person, it's so vividly telling us that you really love the person. Uma ngabe uthi sowuphendukile, sowufuna ukubhajatiswa, singasho ukuthi sobhabhatisiwe ngamoya oyingcwele noma njani, kodwa na lamanti nalokukhanya nayini nalamagama lakhulunywako, it tells us kwekuthi kunetinto ngempela ngempela letenteke ngaphakathi letingabonwa ngaphandle. So ke kuyasibida bazalwane kwekuthi kukholwa kwethu, let's live it, let's live, asikuphile kukholwa kwethu. Bantu ungasho ukuthi unganginaki mina, ungabuki mina ukuthi ngentani, utomangala kanye langa ukhanda ezulwini. Hayi bo, lana lokukholwa masike sike savula umlomo ukuthi ngiyakholwa, saletha ukutshengisa. Labanye bethu sehlulwa ngemanga, labanye bethu sehlulwa ukuthanda tindzaba talabanye bantu, labanye bethu sehlulwa imibango, labanye bethu sehlulwa inzondo, labanye bethu sehlulwa ku-create ema-divisions kuyakuthi laba bakho laba akusibo bakho. Akusiko ke kukholwa lokho. Kukholwa kufuna ukuthi utibonakalise ngale tento. Ngithi te itolo Jesus, he humbled himself. Ngase ngithi ngile gama lisuka khona lithi he kept on pushing himself down. So thina lesikholwako into lengiyona iyinkulu lekufuna siyente is to push ourselves down. Let us pray. Baba lolungile, sesibongile Nkosi egameni lika Jesu, sibonga livi lakho, sibonga lesikhathi Nkosi losabele sona, sibonga Nkosi bukhosi bebukhona bakho. Qhubeka Nkosi useluse, usixwayise, usibonise Nkosi lokho lokufanele kuba sikwente, ngoba Nkosi singakendluli emhlabeni usinike amathuba lamaningi khona Nkosi. Kuyawuba bade umuntu loyawufike asole wena, kodwa ngulowo naloyo athi Nkosi lashunyayelwa, kodwa yami inhlitiyo ngayiqinisa ngayenta yaba lukhulu. Siyathandaza ke babe ekuseni ukuthi akube bede Nkosi lotawukwenta inhlitiyo yakhe ibe lukhulu, because these words, they are verified, these words, they are of invitation. These words, they are of warning that Jesus is coming and is coming very soon. So we are given opportunities and privileges. Some of us, we have walked up from a, a, a deathbed. Some of us from killing challenges that they really destroying us. Some of us from deadly relationships. But Lord, you have given us a new and a, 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 a fresh opportunity to say Christ is the Lord. Qhubeka ke Nkosi uphile etimpilweni tethu ngaKristu Jesu inkosi manje naphakade amen. And may the Lord continue to watch over us and bless us. May he make his face shine on us and be gracious to us. May he look kindly on us and grant us inner peace such that the blessing of God Almighty, Father, Son, and Holy Spirit will remain with us all now and forevermore. Amen. Thank you. Thank you bangcwele. Babe sesibongile egameni likaJesu Kristu eNazaretha. Umsebenzi wakho Nkosi lomangalisako.